El primer lanzador de Bilis y su escolta están entrando en la atmósfera de Korhal. Muéstrame dónde aterrizará. Llegará aquí, mi reina. Transmisión entrante. Cometiste un grave error al poner un pie en mi mundo, Kerrigan. Te mandaré a ti y a tu enjambre de vuelta al infierno de donde salieron. El lanzador de Bilis está por aterrizar. Será vulnerable por poco tiempo. ¿Por aquí? La red de defensa Draken del dominio está destruyendo a la mayoría de nuestros lanzadores de Bilis en órbita. Lo que significa que no podemos darnos el lujo de perder a los que logren pasar. El próximo lanzador de Bilis está atravesando las defensas de Korhal. Estas puertas llevan a la capital Terran. Destrúyalas y mi colonia podrá entrar en Augusto Grado. Muy inteligente. Abriré las puertas por la fuerza si tengo tiempo. Nuestra reina destruyó una puerta. Entren en la ciudad. ¡Habla! Un lanzador de Bilis está por llegar a la superficie de Korhal. Valor. Mi reina, el próximo lanzador de Bilis está aterrizando en territorio hostil. Debemos destruir la base del dominio para asegurar el aterrizaje. ¡Hijos de Korhal! ¡Eliminen a la reina de las cuchillas! El próximo lanzador de Bilis está aterrizando. Prepárese para defenderlo. Aquí aterrizará un lanzador de Bilis momentáneamente. Ya tienen sus órdenes, lobos nocturnos. Erradiquen la amenaza Zerg. El último lanzador de Bilis está por llegar. Prepárese para defenderlo. Los cañones de defensa de Korhal han sido destruidos. El enjambre se está agrupando en la superficie. Destruyan las bases del dominio. Háganlos entrar en la ciudad. Cayó otra puerta. Arrasen con su ciudad miserable. Cayó la última puerta. ¡Muévanse rápido! Sagara, lleva a tu colonia a la ciudad mientras yo me ocupo de las fuerzas restantes del dominio. Sí, mi reina. Es hora. Tu reina te escucha. Las fuerzas del dominio se retiran en todo el frente. Isha, haz que mis madres de colonia desplieguen a sus fuerzas. Sagara, lleva a tu colonia bien adentro de la ciudad. Pónganse en posición para atacar el palacio. Sí, mi reina. Llegó el momento de destronar al emperador. Su venganza está cerca. Nada puede detenerla. No subestimes a Mengsk. Es el enemigo más astuto con el cual nos hayamos enfrentado. Si muero, deberás retirar al enjambre de Korhal. Huir, esa no es la forma de actuar de los Zerg. Pero es mi voluntad. Obedecerás mis órdenes y usarás el enjambre para buscar a nuestro verdadero enemigo. Encuentra a Amon y destrúyelo antes de que pueda esclavizar el enjambre otra vez. Como lo desee. Los Terran no tienen idea de que tú estás conmigo. No saben nada de los Zerg primigenios. Los recolectaremos. Los sorprenderás. Ellos siempre usaron nuestras conexiones iónicas contra nosotros. Los Zerg primigenios no tienen esa conexión. No la necesitan. Exactamente. Comprendí a los Terran como nunca antes. De algún modo siento pena por ellos. ¿A qué te refieres? Tienen
tienen a sus naciones y clanes, pero cada uno de ellos está solo por dentro. Ojalá pudiera ayudarlos quitándoles la esencia para el enjambre y luego matándolos. Te sientas en ese palacio como una araña en el centro de su tela, pero tu tela se está deshaciendo alrededor de ti, Mensk. Había tantas maneras de fallar que temí que no llegaríamos a la superficie, pero lo hicimos. Nos ha hecho tan poderosos, pero cuando termine su venganza, ¿nos dejará? El enjambre y yo somos uno, Isha. Si sobrevivimos a este combate, en el futuro nos encontraremos con batallas incluso más grandes. Los enfrentaremos unidos. Aquí estás, a solo unos pasos de tu enemigo. Esto casi llega a su fin. No creo que sea tan fácil. Nunca es fácil con Arcturus. Es un ser con un pensamiento abarcador. Sabe dónde estarás antes de que tú mismo lo sepas. Pero has sido parte de tantos de sus planes, como cómplice o como víctima. Tienes que haber aprendido algún truco, ¿o no? Así es. Pronto averiguaremos si fui una buena alumna. Sus colonias están listas, mi reina. La invasión de Augusto Grado comenzará en cuanto lo ordene. Kerrigan, observa todo lo que has hecho. Miles de muertos, todo por tu venganza. La sangre está en tus manos, Arcturus. Has sido el artífice de todo esto. He hecho cosas grandiosas y terribles, es cierto. Y las volvería a hacer para proteger a la humanidad de monstruos como tú. Usas las palabras como armas, Arcturus, pero las palabras no pueden salvarte ahora. Oh, tengo otras armas. Solo quería decir adiós, Kerrigan. Las colonias periféricas mueren de a miles. Los Terran desplegaron un destructor psiónico que corrompe nuestra mente de colmena y nos despedaza. El campo matará a cualquier Zerg que lo atraviese. Entendido. Escúchenme todos. El dominio atacará en cualquier momento. Una distracción para que no nos encarguemos del destructor psiónico. Sí, y vamos a hacerles creer que estamos distraídos. Sagara, tú tienes al enjambre, controla el medio. Stukov, toma una fuerza y protege sus flancos. Dehaka, llegó tu hora. El dispositivo usa la conexión psiónica que ustedes comparten, pero yo no la tengo. No la necesitaré. Exactamente. Prepara a tu manada. Veamos qué puede hacer tu destructor psiónico, Mensk. Va a destrozar al enjambre. Tenemos que desactivar este campo ya mismo. Dehaka. Este es el núcleo central del destructor psiónico. Lo desactivaremos de forma permanente. El destructor psiónico usa enlaces de energía para extender su alcance. Si los deshabilitas, el campo se apagará temporalmente. Este campo no es una amenaza para mí. Destruiré el enlace de energía yo mismo. Cuando el campo esté desactivado, comandaré al enjambre y destruiré sus defensas. Entonces es hora de actuar. Sí. ¿Qué es esa criatura? Hay una máquina Terran escondida arriba. La destruiré. Sir, aquí, imposible. Debo irme. Reuniré a mi manada. Regresaremos y destruiremos el próximo enlace de energía. El campo del destructor está desactivado. Preparen un colmenar para el combate. El destructor psiónico está desviando energía. El campo se reactivará en breve.
Manténme al tanto de su progreso, Isha. Por el momento destruiré al dominio. Distribución. ¡Vamos! ¡Ataquemos mientras el campo está desactivado! Pico de energía detectado. El campo del destructor se reactivará pronto. Fuerzas, retírense al colmenar. Kerrigan, tú y tu enjambre dejarán de ser una amenaza para la humanidad a partir de hoy. Dehaka, activaron el campo otra vez. Replegué el enjambre. Ahora es tu turno. Mi manada está lista, con ansias de destruir el enlace de energía. Este dispositivo apesta a fuego y muerte. Debería arrastrarlo hacia mí. Nuestras fuerzas. Mi misión está cumplida. Regresaré. Hemos desactivado el campo. ¡Ataquen! Mi reina, el campo del destructor psiónico se reactivará en cualquier momento. Regresen al colmenar. Solo queda un enlace de energía. Destrúyelo. Destruiremos su arma otra vez, Terran. Venimos por su enlace de energía. Engendros, ha llegado su hora. Recolecten su esencia. Se aproximan fuerzas Zerg primigenias. Se aproximan más tropas primigenias. Peligro. El enjambre no tolera el campo del destructor. Nuestras fuerzas deben retroceder. Mi misión está cumplida. Regresaré. El campo del destructor psiónico está destruido. No descansaremos hasta que ese núcleo central esté destruido. Fuerzas, ataquen ahora mismo. ¡Por el enjambre! Por aquí. Los enlaces de energía ya no existen. Mata a los Terran. Toma su esencia. Voy a defender a la humanidad de ti, Kerrigan. Lo logramos. El destructor psiónico ya no existe. Sagara, infórmame. Estamos empujando al dominio hacia el sector imperial. Este era tu último truco, Mengsk. No fue muy buena. Ha sido de gran ayuda, Dehaka. Recolecto mucha esencia al seguirte. Me agrada oír eso. Todavía te necesito en mi enjambre. La esencia sigue fluyendo. Y yo todavía cambio. Seguiré a tu lado. Suficiente. Llegó la hora de actuar. Recordaré lo que me dijo mi reina. Pero el momento de hablar ya pasó. Salgamos a matar. Tienes razón, Sagara. Y no quisiera tener a nadie más que a ti como mi mano derecha para esta batalla. Puedes sentirlo, Mengsk. Todos tus planes, tus mentiras y tus manipulaciones se están desvaneciendo alrededor de ti. Pronto, todo el dolor que has causado volverá a ti. Estoy lista para lo que sea, mi reina. Aunque caigamos en esta batalla, ya habremos hecho lo imposible. Hemos destrozado el poder de Mengsk. Los Terran tendrán que saber aprovechar la oportunidad. Eso no significa nada para el futuro del enjambre. Cierto, pero aún hay madres de colonia en órbita con sus leviatanes. El enjambre continuará, pase lo que pase. Y cambiará para siempre. En una hora, morirá Arturus Mengsk, o moriré yo. Si sobrevivo, iré a buscar a Amon.
El Xel'Naga caído. Un ser de poderes inconmensurables. No tenemos ninguna posibilidad de ganar. Entonces, ¿para qué luchar? Porque la única opción restante es rendirnos y morir. Nunca quise morir rendido. Por eso luchar contra un dios hasta el amargo final suena como una muerte digna. Estoy contigo. Enjambre evolucionó en arma poderosa. Mejor líder. ¿Mejor? Avatar, todo lo que le hice al enjambre fue en pos de mi propia venganza. Reina determina propósito. Cuando cambia propósito, cambia enjambre. Esta, nuestra función. ¿Sabes, Avatar? A veces no eres tan malo. Poco clara. El arma Terran ha sido destruida. Su enjambre está listo para moverse. Solamente quedan las defensas del palacio. El sector noreste está despejado. Estamos retrasados en el corredor este. Es hora, Valerian. La evacuación aún no terminó. No puedo esperar más. Prométeme que evitarás los centros civiles. No puedo hacer eso. Arturus notaría ese patrón en mis movimientos y lo usaría en mi contra. Entonces morirán millones. Muy bien. Mantente fuera de mi camino y veré qué puedo hacer. Kerrigan, la suerte está echada. Esta será la última vez que tu enjambre oscurezca el cielo de un planeta. Gorhal perdurará. Y yo también. Bonitas palabras. Las grabaré sobre tu lápida. Isha, Sagara, Stukov, Dahaka. Todas mis madres de colonia. Mis reinas. Escúchenme. El tiempo de planear y deliberar se acabó. Llegó la hora de aniquilarlos. Ataquen y no se detengan hasta que estén todos muertos. No tendrías que haber vuelto a Coral. Estás rodeada por tropas de élite del dominio. Y aún así no serán suficientes para salvarte. ¿Detrás de cuántos cuerpos vas a esconderte? No tengo por qué escuchar más. Señores, elimínenlos a todos. Percibo. No puede ser. Mi reina, un crucero de batalla Terran se dirige a su ubicación. Esa nave me resulta conocida. ¿Jim? Terminemos el trabajo. No pensé que volverías. Los dos estamos atados a lo que pase hoy aquí. Sea lo que sea, lo haremos juntos. Jim. Gracias. Agradéceme más tarde. Llegó la hora de que te conviertas en guerrera. Jim, ¿no se supone que deberías estar evacuando civiles? Valerian y Horner se encargaron de eso. Yo tenía que hacer otras cosas. Muy bien. Mantén el flanco izquierdo libre mientras yo quiebro a Mengs. Tendrías que trabajar un poco más en tus defensas, Arturus. Pagarás por eso. La retribución. Nos estamos preparando para atacar al dominio. ¡Prepárense! Escuadrón Furia Celestial, destruyan al Hiperión. Viene una flota bastante grande. Nos vendría bien un poco de ayuda. Nos atacan. Se están concentrando en nosotros. Resiste, Jim. Estamos en camino. Su enjambre está atacando a las fuerzas Terran en 3 posiciones atrincheradas. Si puede atacar estas posiciones por detrás y destruirlas, nos uniremos a la matanza. Nos estamos preparando para atacar al dominio. ¡Prepárense! El camino está libre, Sagara. Mueve a tus tropas hacia el sector. Será un placer, mi reina. Escuadrón Alfa, destruyan esa nave detestable.
Cruceros de batalla en camino. Creo que voy a necesitar tu ayuda, Sarah. No voy a dejar que destruyas la única oportunidad de salvación que tiene la humanidad. Nos estamos preparando para atacar al dominio. ¡Prepárense! Stuka, el camino está libre. Entendido. Terminemos con esto. ¿Te acuerdas de esto, Raynor? Ese criminal compañero tuyo me lo dejó aquí. ¡Qué considerado! Oh, mierda. Reconocería esa marca en cualquier lado. Nos mandó al Odín. No te detengas, Sarah. Tienes que terminar con esto. Sigue sin mí. Ni siquiera lo pienses. Aguanta, Jim. Ya voy. No hay como la hora. El enjambre lo conquista todo. Lo logramos. El Odín ha caído. ¿Cuál es tu situación, Jim? No te preocupes por nosotros. Todavía estamos metidos en esto. Nos estamos preparando para atacar al dominio. ¡Prepárense! El camino está libre de defensores. Dehaka, envía a tu manada hacia la ciudad. Sí, nos daremos un festín con su esencia. Mis hombres se están preparando para atacar al dominio. Salimos en un rato. El dominio del hombre es más fuerte que tú. Ya veremos cómo el viento esparce tus cenizas. Hombres, detengan a la reina de las cuchillas. ¡Por la humanidad! Sagara, toma el mando. Tengo una cita con el emperador. Larga vida a la reina. Hola, Kerrigan. Te estaba esperando. Me sorprende que no hayas intentado escapar. ¿Escapar? Querida, creo que no has entendido nada. ¿Realmente pensaste que iba a tener a un animal como tú cerca, sin una póliza de seguro? Sin dudas, eres mi peor fracaso. Ahora, al fin, morirás. Cambio de planes. Nunca podrás sufrir lo suficiente para compensar todas las vidas que arruinaste, Arturus. Te convertí en un monstruo, Kerrigan.
Nos convertiste a todos en monstruos. Gracias, Jim. Por todo. Fue un placer, querida. Siempre lo fue. Ahora sé quién es mi verdadero enemigo. Me espera en el vacío, esgrimiendo poderes que no puedo imaginar. Voy a enfrentarlo, habiendo renunciado a todo. Mi humanidad, mi identidad, el hombre al que amo. Pero no lo voy a enfrentar sola. Soy el enjambre.